Värvid. Цвета. Часть вторая. Roosa. Roosa. Розовый. Roosa kott on minu õi oma. Roosa kott on minu õe oma. Розовая сумка моей сестры. Ma kannan roosat kotti. Ma kannan roosat kotti. Я ношу розовую сумку. Roosa koti sisu on segane. Roosa koti sisu on segane. Содержимое розовой сумки в беспорядке. Tüdruk kandis roosat kleiti. Tüdruk kandis roosat kleiti. Девочка носила розовое платье. Meil on kodus roosa diivan. Meil on kodus roosa diivan. У нас дома розовый диван. Ma nägin roosat pilve taevas. Ma nägin roosat pilve taevas. Я видела розовое облако в небе. Roosa värv sobib lastetoal. Roosa värv sobib lastetoale. Розовый цвет подходит для детской комнаты. Roosa õiege kasvab aias. Roosa õieke kasvab aias. Розовый цветочек растет в саду. Ma valisin roosa värvi tuppa. Ma valisin roosa värvi tuppa. Я выбрала розовый цвет для комнаты. Roosa pilv taevas oli õrn. Roosa pilv taevas oli õrn. Розовое облако в небе было нежным. Ta ostis tütrele roosa jalgrat. Ta ostis tütrele roosa jalgratta. Он купил дочери розовый велосипед. Pruun. Pruun. Коричневый. Pruun koer magab diivaanil. Pruun koer magab diivanil. Коричневая собака спит на диване. Ma toitan pruuni koera. Ma toidan pruuni koera. Я кормлю коричневую собаку. Pruuni koera nimi on Rex. Pruuni koera nimi on Rex. Кличка коричневой собаки – Рекс. Ta ostis pruunid kingad. Ta ostis pruunid kingad. Он купил коричневые туфли. Meil on pruun laud köögis. Meil on pruun laud köögis. У нас коричневый стол на кухне. Ma nägin pruuni karu metsas. Ma nägin pruuni karu metsas. Я видела коричневого медведя в лесу. Pruun nahk on väga vastupitav. Pruun nahk on väga vastupidav. Коричневая кожа очень прочная. Pruun kohv lõhnab hommikul hästi. Pruun kohv lõhnab hommikul hästi. Коричневый кофе приятно пахнет утром. Ma leidsin pruuni nahkkoti poest. Ma leidsin pruuni nahkkoti poest. Я нашла коричневую кожаную сумку в магазине. Pruuni maja trepp on vana. Pruuni maja trepp on vana. Лестница коричневого дома старая. Ta kandis pruuni vööd. Ta kandis pruuni vööd. Он носил коричневый ремень. Must. Must. Черный. Must kass istub akna peal. Must kass istub akna peal. Черная кошка сидит на окне. Ma silitan musta kassi. Ma silitan musta kassi. Я глажу черную кошку. Musta kassi silmad on rohelised. Musta kassi silmad on rohelised. Глаза черной кошки зеленые. Ta kandis musta kleiti. Ta kandis musta kleiti. Она носила черное платье. Meil on garaažis must auto. Meil on garaažis must auto. У нас в гараже черная машина. Ma nägin musta lindu puu otsas. Ma nägin musta lindu puu otsas. Я видела черную птицу на дереве. Must värv sobib igale poole. Must värv sobib igale poole. Черный цвет подходит везде. Must ööbik laulis puu otsas. Must ööbik laulis puu otsas. Черный соловей пел на дереве. Ma ostsin musta sülearvuti. Ma ostsin musta sülearvuti. Я купила черный ноутбук. Musta mandli tasku oli tühi. Musta mantli tasku oli tühi. Карман черного пальто был пуст. Ta juhtis musta jeepi. Ta juhtis musta jeepi. Он водил черный джип. Valge. Valge. Белый. Valge maja on tänava lõpus. Valge maja on tänava lõpus. Белый дом находится в конце улицы. Ma näen valget maja. Ma näen valget maja. Я вижу белый дом. Valge maja katus on uus. Valge maja katus on uus. Крыша белого дома новая. Ta kandis valget särki. Ta kandis valget särki. Он носил белую рубашку. Lapsed ehitasid valge lumemehe. Lapsed ehitasid valge lumemehe. Дети слепили белого снеговика. Ma ostsin valged kingad. Ma ostsin valged kingad. Я купила белые туфли. Valge lumi katab kogu linna. Valge lumi katab kogu linna. Белый снег покрывает весь город. Valge pilv liikus äglaselt. Valge pilv liikus aeglaselt. Белое облако двигалось медленно. Ma kandsin valget kleiti pulmas. Ma kandsin valget kleiti pulmas. Я носила белое платье на свадьбе. Valge laeva purjed olid suured. Valge laeva purjed olid suured. Паруса белого корабля были большими. Ta maalis aia valgeks. Ta maalis aia valgeks. Он покрасил забор в белый. Hall. Hall. Серый. Hall taevas tähendab vihma. Hall taevas tähendab vihma.
Серое небо означает дождь. ma vaatan halli taevast. ma vaatan halli taevast. Я смотрю на серое небо. halli taeva all on külm. halli taeva all on külm. Под серым небом холодно. ta kandis halli mantlit. ta kandis halli mantlit. Он носил серое пальто. meil on hall kass aias. meil on hall kass aias. У нас серая кошка в саду. ma nägin halli hunti metsas. ma nägin halli hunti metsas. Я видела серого волка в лесу. hall värv on üsna neutraalne. hall värv on üsna neutraalne. Серый цвет довольно нейтральный. hall kivi lebas tee ääres. hall kivi lebas tee ääres. Серый камень lежал у дороги. ma nägin halli rebast metsas. ma nägin halli rebast metsas. Я видела серую лису в лесу. halli maja fassaad vajab remonti. halli maja fassaad vajab remonti. Фасад серого дома нуждается в ремонте. ta kandis halli kampsunit. ta kandis halli kampsunit. Он носил серый свитер. Изучайте эстонский по плейлистам, ссылка в описании. Напишите предложения с изученными цветами в комментариях.